What up, what up, what up, what up? It's Kyani, it's a boy here to Mtidimba. Welcome to Comfort Zone. Namhlanje ke 16 June ke yabo langa lenkululeko freedom is coming. But ke for many surprise from Inkanyamba Entertainment hosted another big event in streets of Titwarens but change of location. I say Hex School. No, Hex School, yeah, I say Hex School lapha ka Tibalos Tavern. Big shout out to Tibalos Tavern for this opportunity. Yabo yonke lonto bancami bangathengisi bangapush business just because of bafuna encourage youth yabo yonke lonto le. Now, strong about skiphani apha ngaphakathi inside. Let's watch, but before bukele, please subscribe and click on the notification button. Lonwabo Charlie, Comfort Zone, hosting yethu ifana ngomdidimba. Okay, what up, what up, what up? I'm back again. It's a Kyani, it's a boy. Here to Mtidimba. Again, and welcome to Comfort Zone. Come namhlanje ke mambambe udadewethu yabo. Tata ngicela uzichika malakho yonke lonto leyo yabo. Okay. Hi everyone. My name is Itabeleng, but well known as Usta. Because in those art and what, yeah. Well known as ban? Star. Yes. Okay, nimvile ke uStar uthi well known as uStar kwezinto ze-art ke. So Ntabeleng nginombuzo man. Like what are you expecting ba mayenzeke namhlanje since iKanyamba you know most it's not its first time ba i-performer up. So what are you expecting? Like I'm expecting all the good. I know like bayayenza into yabo for sure. So they won't disappoint. One thing for sure. So any awuna like any clue ba bazoperforma ntoni namhlanje because ndiyafuna uyazi man. Honestly speaking, andinayo. Okay, kata ndavuya man ube lapha yabo otherwise zaphinde ndikubambe nasekugqibeleni yabo. Uthe unguStar, if uyamfuna uStar uzokubamba kubambe phi? uStar ngibamba ku Facebook Itabeleng Kutwane, and then I'm also available on WhatsApp. So yeah. Okay, so what are you doing with community? What's your community? I'm self-employed, so I'm well known ngokuthengisa inuka products. I'm well known as selling clothes, sneakers, yeah. Okay, so if your audience mhlawumbe babukele xa befuna like uthenga ba mhlawumbe ba interested bazokufumana phi like bazokufumana njani? Khona i-business account. So I do have a business account. You can get me ku WhatsApp. I don't know if I should call my number out. You can get me on WhatsApp, but you can search on Facebook. It's Itabeleng Kutwane, and then I have my number on the bio as well. Okay, I hope nivile. Everything there that you. I hope nivile ke babukele ke Itabeleng mali? Okay, Itabeleng uStar nivile ke ba ningambamba ku Facebook mbambe ku WhatsApp mbambe ku Instagram yafuna Instagram. Okay, but for business, if you want to take business, you can just comment about interested yabo yonke lonto le. Thank you. We out. Okay, what up again? I'm back again ne. Ndibuye noDeko apha one of member yabo. But ngoku ndibone into enhle ikhona ngoku bebesenze i-home up. Ndabona ku Active Yongwana abantwana youngsters. So like ndiyacinga man ngathi kusokolisa kangako actisa abantu abadala bekuselapi iYongwana izoba njalo we. Jayam. Tawa ngicela usichaze yabo for i-audience yonke lonto nabangakwaziyo yabo. Ngicela usichaze ku Sure. Igama ngiyongamela ayifana ngifaniso aka Maxwell Mavuleval umaqala iqedi injection yasekasi. Sure man. So okay njayami. Ndibona uvaya nekyonge nentombazana encane ngapha. Babone ngokube kusenziwa ihome up pha. Hayi kuse ndibonile noko at least ikhona ibambekayo. Like ibanjala we kunjani utrainer bantwana abancane bafake into le way kwesisigelo. Eish. Kutapho god man because of soba uyiqala le way kubantu abangayaziyo ya abanye ababo bangayazi but abanye bayazi so it's tough into kubana ngaba like umntana umfundisi into kubana ngaba be on character you understand like suba nguwe ngoku but be this person and understand so it tend to be difficult but at the same time if you are able to cooperate like to ukuveza like la friendliness and understand so iba easy emntaneni into kubana bamayingene like nawe xa umfundisa lento uyenze lento umfundisa yona then it tend to be easy god man yeah it's tough but at the same time by the time goes by izinto zibalula sure so ndive man ikhona better nazi monologue kanye be actor in English
Oy, kusebamba njani lamagama like yonke lesa script sibamba kanjani in English. Obviously nzima la ibambisa umntana English especially xa suka ke public school nzima lawe. So bethe kanjani malawe yonke la. Inzima Khotman, but then ke ngoku iphinde ibuyele kumntu yena lo mfundisayo le nto understand kanjani. It is easy xa yena kakade behlele understand English. Yanthola kanjani xa be understand wayena English so izinto zibalula so kwabona abafo bethu kwabona bebonke abantwana understand ngabantwana bikakade bona be understand kakade English. Yangithola kanjani but nayo ngambuza into kubana ngaba uyimanage njani loo nto leyo. Hello ntombazana, chaza igama lakho ne bangubani yonke lonto. Dumbusisiwe Phohlo, I'm from Titorens. So xa bendibiza ke bandibiza ngo-teaspoon isiteketiso ngoba nawe uyandibona uba ndimfutshane. So Bathi teaspoon. Okay, Teaspoon uyayithanda lento yo-actor so and stuff. Uyathanda u-actor. Ewe ndiyathanda kodwa bendingayazi uba ndizawude ndifike apho ngoba bendingayazi uba italente yam yintoni ngoba ngoku ndayibona italente yam uba ngu-actor. So uyayibona uyibone xa kutheni uyibone phi uyibone xa kutheni? Ndiye ndayibona ngoku bendiqala u-actor. Wabona uba uyakwazi uyenza le nto le. Uba ndiyakwazi uyenza. Navuya ukwazi Teaspoon ne. Wena boy, ungubani boy igama lakho? Igama lami ndingu-Aluve Bito, ndifunde eTitorens Primary. I'm in the role of Dr. Smith kwesi story besi-exercise esi-rehearsals. Ive ubethe enye into nge-English paboy man. Kuse like khange kusokolisa into yobamba i-script amagama nge-English khange kusokolisa. Akhange ndisokolise. Oh vele buyazi vele. Ndenze xa sikwi-rehearsals xa unebhuti into yakwi-punishment so nani ndayiqhela. Oh yanipanish yanibethe ninombambisa okay navuya ukwazi bhoza ne qhubekeke ni-act neva ningalingi niye ku-act yeva Teaspoon ndavuya ukwazi Teaspoon ne u-act uhlala u-act yeva ndabulela man qhubekeke uyibambe njalo mfowethu man basinde kwezi zinto zenzekayo. Thank you. It's Comfort Zone. Okay, what up, I'm back again in the busy ke. Ndime nomiss wami ke umiss wami primary wayifundisa geography ne-English. Ndime naye ke ngumiss Kubek but angazichaza naye asichaze noba ngumiss ufundisa kwesiphi isikolo. Miss wami cela usichaze kwi-audience. Okay. Ndingunozibele Thelma Kubek. I am teaching geography at the Dorans Primary School, grade 4 ABCD, grade 5 ABCD, grade 6 ABCD, grade 7 ABCD, geography. Okay, nabulela ke. Nimvile ke uthe ngumiss Kubek ufundisa eTitorens Primary, grade 4, grade 5, grade 6. So miss wami ngibona esikolweni miss wami like nguwe ophethe abantwana abo bo-actor nguwe organizer yonke into. Like miss wami uyifumana injani la nto like ndoni yafika engqondweni yakho ukuze ucinge u-organize abantwana? Ndoni yafika engqondweni yakho miss wami? I have been involved kwi-project yakwa Water Affairs. I've been an official from Water Affairs and Forestry before. And now it became Water Affairs and Sanitation. So I have been training abantwana for more than 15, 16, 17 years. So I started in Beaufort West, training abantwana with drama and mxhenso, traditional music. And then in 2010 or 2011, so on, I dawina imbongi. Wawina ndoni miss wami? Imbongi. There are few categories. There's drama category, kulento ka Water Affairs. So it's Baswa Limetsi. Baswa means youth. Limetsi in water, youth in water. It's a project by the Department of Water Affairs. So I have been involved in that for more than 15, 16 years when they started. So kune drama, and then there's traditional music, and then there's praise singing imbongi, and then there's poetry.
kwakuyo yonke le nto sanitation yonke lento yakwa water affairs, all those different categories. So I won at some stage, and then Puma number 1, Mntana wam, and then I took him from Beaufort West to Cape Town. From Cape Town we flew to Joburg, and we stayed in Joburg for 7 days, together with the groups at Cape Town. Isikolo eziphume number 1, only number 1 abaya Joburg, and then all the provinces take part in Johannesburg. So every year, this is an event that happens yearly. So even this year, we are going to attend. It was supposed to be on the 21st, which is now Saturday, but it has been postponed until further notice. So I also took Iskolo Sabebala, Teskagedeng Primary. I took them to the competition. So now, the Dorrance Primary, I still continue with this project, yeah. Okay, give me some. So when like abantwana babonile ba uyasibona uphinda wina futhi again nabo because ndibona italent baye bafika before you home up ndibona italent haya nabona haya kunzima miswami ubamba iscript to act but ndibonile italent miswami like ndayithanda le nto izonceda kakhulu kwi-society abantwana bakhule bebalekela ezinye izinto bangene phaa miswami andabulela miswami mbulela kakhulu miswami enkosi Miss Kubeka. So 2020, not 24, 23, I took it to Dorrance Primary, 10 from traditional music, and then 10 learners from drama, and then Sapuma number 4, we traditional Silap at the Dorrance Primary. Now this year I thought, it was so much for me. Fortunately, a guy came, Fani Soyongamela, just on the right time. He was prepared to assist me. He took these kids forward. Otherwise, I was thinking, I won't be able to do it because we are busy with the exams. He's also busy with Ezaki exams. So now he assisted me thus far. Nababantwana. So ngumsebenzi wakhe lo kafaniso Yongamela. Wonke lo. That's what you will going to see. Uzawubona ingumsebenzi wakhe. I have very little input kule into kuye ngumsebenzi wakhe. Onke input eninzi yakhe. Yeah, input everything yonke into. Now I only came up with le nto funeka si-actile le sizayisa kwi-competition about water, the scarcity of water. Otherwise yena he did everything ufaniso, and I have to thank him very much. Thank you very much. Big shout out to Yongamela Faniso aka Maxwell. Uye ke naye uncedisa uMiss Kubeka esibanimbona babukeli naye uyi-actor apha uya-actor phinde futhi abe mentor phinde futhi nguyi-grade 12 learner. So much happening kuye yabo yonke loo nto le. Okay, it's a big shout out. Thank you so much. Enkosi Miss wami, ndabulela ngexesha lakho Miss wami. We out. Thank you. What up? I'm back again. Ndiphethe ke into i-owner yale ndawo le yesi Inkanyamba Entertainment i-actela kuyo since ndiphethe mama ngicela usichaze igama usichaze nefani mama. Mna igama lam ndinguMamusa uRoyland uLivi ne uMother, like maninzi nje amagama endibiza ngawo. uMother ndinguye imanager yalapha kwa Dibalo's Tavern. Yes. Okay. Kadibalo. Okay, uyimanager lapha kwa Dibalo's Tavern. Mama nombuzo nje like yabo namhlanje meliba like abantu niyathengisa yonke lonto lekho but nithathela sacrifice niyenziswe intoni uthathela sacrifice ba ningathengisi ninike Inkanyamba izo act perform into edibenise nedrama neart. Unobangela si decide ukuthi senze le mini yanamhlanje with Inkanyamba is that lulucha, it's the future of Dorrance, and seeing Inkanyamba ikhula ngolu hlobo ikhula ngayo, abantwana have huge talent, and then there's nothing else ebesinokwazi ukuyenza ngaphandle kokuthi
sisapotane nabo and showing them into yokoba we have their backs. We sat down nomyeni wami and discussed this and said, you know what, abantwana badinga ipush. They just need isandla esizobancedisa, because ngaphandle kwento yokoba sibancedise thina as abazali babo, then akekho omnye umuntu ozakuyenza lonto, because our government and our councillors is not doing that. Abababoni, they failing. So we think into yokoba it's high time government and the society at large see Inganyamba and the future of Ititorens kwabantwana, because they are the future yalapha Ititorens, and then they're going far abantwana aba benkanyamba. Ndiyabulela yazi, like the way ithetha ngakhona means that uyayithanda le nto uyenziwa kuba like under choice nyanzelekile, means that uyayithanda uyenza out of inhliziyo yonke loo nto le. Yabonakala nyani uba ungumother nyani, umama unenimba yonke loo nto le. Mama ndingatyi ixesha lakho, ndicela uqhubeke yabo, uqhubeke usupport yonke into eyenzekayo, yonke into edibanise ne-art uyisapote. One day Thixo uza kunika umvuzo ngaloo nto mams. Thixo busisa yonke le ndawo ne mams. Nabulela kanye khona sifuna uyongeza. The only thing I want to say kwinkanyamba na kwabantu abalapha ngaphandle, don't give up. Nokokuba kunzima kangakanani bantwana bam, don't give up. Hlalani niphusha ngolu hlobo niphusha ngayo. There is someone out there ozokuyibona italente yenu, and if abayiboni italente yenu, then they are blind. And then there's i-call out endifuna ukuyenza kumasipala wethu, the Breary Valley municipality at large, even nabantu be-arts and culture. I wish that they could just give Inkanyamba and any other upcoming artist a chance yokuthi bababonise into yokuba what do they have, because namhlanje apha sine artists ezidrawayo. There are so many beautiful drawings ezikhoyo ezenziwe ngabantwana balapha eTitorens, and it breaks my heart to see into enhle kangaka abayenzayo and then ayibonakali. I'm asking whoever obukelele podcast ukuthi ndiyacela, take a look at talent yaseTitorens, not just talent yaseTitorens, but look at abantwana bethu and see ukuthi ifuture yabo isezandleni zenu. Hayi ke nivile ke babukeli, umother uthithile ke and uthethe kamnandi ke amazwi mother ndiyabulela, ndathemba ba bazokuva then ifike nasezindlebeni ze-manager for i-department ministers. So ndiyabulela kakhulu ngexesha la cute moms. Okay, what up Mpeka King, ngoku ndiphethe director of Inkanyamba esibane mazi apha kwesi episode beke sathetha naye, so uzaphinda sichaze igama lakhe ke for aba baqalayo ibukela lento. Cela usichaze igama lakho Hotman. Okay, igama lami nguTebo Molefe. I'm a leader of Inkanyamba Entertainment and also a writer. Yeah, okay, ke like ucingiswe intoni uhosta le event nge-16 June yonke loo nto le? I just wanted to celebrate imini yomutsha. That's the reason, because ixesha elinintsi siye zingenzeki into ezifana nezikwindawo ehlala kuyo. So Inkanyamba Entertainment is there to give back to the community so that i-youth yalapha celebrate imini yayo. Yeah, ziye zingenzeki into ezikanje. Wazi ke kwamanye amakhasi ke ngoku vele kube khona iwe yengqamo. Yabo vele khona into yebhola, kudlala itournament zebhola, into ezikanje kufike like i-Department of Arts and Culture yonke loo nto leyo. But apha eKasa ikho yonke la way for uhosta yonke loo nto leyo. So azike zithini cost, khange zibe nintsi cost for ukuhosta lento, khange zibe nintsi cost zakhe. I think xana unabantu like abanoncedisa along the way, so yonke into ivele ibe lesa, especially abantu abanotisayo the talent, abantu abanotisayo the hard working, abantu abafuna uassista, so ivele ibe easy yonke into. Hence ndiya kulaa nto ukuba ngaba xana mhlawumbi the department itself, the Department of Arts and Culture can notice certain places, like example for Ititorens, notice but no, there's a talent, there's an organization efana Inkanyamba Entertainment Productions, but no, let's support them uba baqhubeke ngelaa nto nje. But ke xa kukhona abantu abazixelele uba no, we need to do this and push this, akho mntu unoyinqanda loo nto. Okay, ndiyabulela ngexesha lakho. Ingxaki andifuni ukutya ixesha lakho elikhulu, safuneka uhambe uyo-actor, but ndiyabulela my leader. Ndiyabulela Hotman, thank you. Comfort Zone, we out. Even in prison, when prisoners are on hunger strike, they drink water to sustain their lives. We are together in this. My comrades, we are together in this. Amoja! Amoja!
Timmy. I also once lost my mother. It was hard, Timmy. I'm really sorry. It's not your fault, Timmy. Please. Timmy. Please, Timmy. I'm really sorry. Just to stand up and go ufaka isivi. Abanye bathapisiwe uba bangabisaqalisa kwaucinga umuntu ofaka isivi. Abanye bathapisiwe. Don't try ubana ngenqaba lo kuya-actor. Let me try it out. Sometimes ubuyile finally lokuthiwa singexesha uba umkile oh into yokubana wena kwafuneka uhambe ezindlela ezinameva uhambe ebumnyameni ungene nzulu ubhuti wam ubone ithelo meva yakho ndazela kuthela ndiyakwazi inganyamba. Sawa, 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 sawa. With the Makabani, we were fighting for free accommodation. We were fighting for free education. We were fighting for inequality. But yet, in the end, my fellow comrades were gunned down by policemen. I was okay. Let them do something. Go! That way to... Do not fall in that trap. Go, look back. No. Hayi kodwa mama kufanele ucinge intombazana apha kweli khaya. Uzoshiya nobhuti nomalume. Uthi ngizothetha ntoni nabo? Futhi eli khaya aliyonto ngaphandle kwakho. Uyatyo. And to come to water ngasekhaya. Asoze ekhaya like yinto ngaphandle komama. Andiyazi mama njengoyena uzohamba kungahambi unansika. Futhi kwanga. Yayibona le nto uthi ngubani umnakho wena? Speech. Since outside in Alanga Parati Sapetani, if you know what they're lava men, you are hypnotized. Babala, Usizo 2 years, usizo. Ndisoyika uzobona. Usizo nakushiya umntana right, usizo mazi uThixo. Uzodahamba 7 months usizo. Ndibuya ubhuti wami Sibusiso ungcwatyiwe. Wena Sibusiso bathiwe umntanam Sibusiso seyinto nje ehamba ikhanseli. Isso aí tu precisa, rosto focado. Now iphelile show ngoku. Bambe one of the guests besilapha suka all the way from eWorcester. Pre-Worcester kanini? Worcester Ezolethemba. Ezolethemba, yeah, suka from
all the way ezoletha ngephi igama cela uchaze ilawezi igama lakho uchaze nento yenza yonke lawe leyo. First of all, igama nguSimamkele ifani ngisukamisa. They relocated from a small town that is called Ewusa, whereby ke ngoku ndiqala to a group that is called Izithanda Incamile. Yeah. So like say like lewe ifumana njani lewe yo actor man, like ibanjani kuwe man lewe? Yo, it's best feeling ever, Brian. Best feeling ever, cause Lando, ngithande since ubuncinci. Then I think it's a gift, talent actually. So yeah, Brian. Yo, lewe leni suka kude kuyo. Ukuze nifikelele kule group nikuyo, cause le group likuyo isuke ku phases needs yabo. Kuzibe lapha kule ndawo ikuyo ngoku, nami ndilapha kule ndawo ikuyo kungenxa le group. So yeah. So like out of 10 unika bani show, out of 10 unika bani show? Yo, 10. Actually, why nigga 20? Why? Why? Cause like inspiration abantu abaninzi, ya motivator to abantu abaninzi, and ya allocator to abantu abaninzi. Igqugquzela ulutsha phofu ba maliqhube amaphupho alo. Yeah, I think yeah. Okay, nabulela man, nabulela tawazi ne. All the way. Okay, I'm back again ne. No, ndiphethe udade. Ndiphethe usisters naye bedlala ipart yakhe naye one of the actor plus guest. So uzazithi igama lakhe chaza sister. Cela uthi igama lakho uchaze noba like wenza noni business. Okay, igama lami ndingu-Okuhle Sibhidla, hlala eWorcester. Into endibiziyo so far it's acting and content creation ndiyakhona ucula ke ya. No nikuvile akwazi ucula ngoku uculayo pha nikuvile man. Intoni inspiration leyo ba ube actor man? Like mna zanga i-actor andikufundelanga uba i-actor and zange ndake naphupha uba ndifuna uba i-actor. Cha i-leader yami uTasipha nguye wandithatha as uba wandifundisa uba ku-actwa njani. Nami ndaphela ndibana laa nto uba yo like ndiyafuna ukwazi more about acting. So like yiloo nto so far. Hayi otherwise hayi nayicwaba lewe 10 out of 10 ndinika 20 mna. Yabo lewe. Cela seniphinde nibuye man yabo ekasi yonke loo nto le. Lela otherwise inkosi ne. Save now. Siphethe i-audience, one of the audience, ayo actor, ayo nix, ayo performer, but J audience. So manika cela usichaze igama lakho ne yabo utsho ba wakhe ubhizi ndoni nantoni bophekazi. Igama nguZolani ifani nguPoison, ndi-artist. I-visual artist ndizenza zonke iziskill ndifumaneka emangcwabeni. So wena njenga audience ubukele ndoni oyifundile yapha kose story like uyaye was understand the story. Yeah, nisivile story understandile like singaxabanisi sodwa singabantu abamnyama singajongolani phansi. Isikakhulu siyamonelana singabantu abamnyama into engafunekiyo leyo. Funeke siphushane siya phambili esizi artists nathi sizama ukwenza into enjalo ba siphushane siye phambili. Inge art yonke lento bhuti wami. Okay, inge art yonke lento esibanivile nani Godman ithi ba inge art yonke lento. So please guys ke so ke ngoku kwakulento ekuthethayo uchaze i-moral of the story yabo ba singabantu abamnyama masiphushane singamonelani yonke loo nto le. Otherwise ndiyabulela neGodman yami ndibulela ngexesha lakho man. Background otherwise. So we're about to close Saivala ngokule show le. It's the end of the podcast. Okay, side man. Yeah, so guys, this is the end of the podcast, The Comfort Zone. Please guys, subscribe. Hostena namhlanje bingu eyethi fana ngumtidimba. Please subscribe. Ngalibala upressa ku notification button so that uzokwazi ubukela ezinye podcast zethu ziyeza ke nezinye. We out. Giving the vibes, giving pen the chairs around.